Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All Rohingya gurubor bái beggún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, Saudi Arabor mazé fojoror nomaz furaiyé, bout mosjidot furaiyé, bout mosjidot aijjó salu. Fojoror nomaz bade bái, añí tuáñrar loi ekkána gorí kissú hotá share goríbolla buliyére hotágan sejjil gorír, voice recording gorír. Acá gorír de báiyain, kissú báiyaindóttu gom laibó, kissú báiyaindóttu óit fare gom no laibó. Kiyólla? Duniyair mazé hók hotá hoó de íba duniyair boinná logí tita. Hoto hók hotálla buli maálla fua háraf ói giyói, zamailla bou háraf ói giyói, báiyolla bóin háraf ói gelgói. Walakin musolman hísabe Kuran hádis mana foribó. Toi Kuran hádisor mazé ki hoiyé? Hók hotá hoói za foribó, zodi musolman hoót dile. Étolla hotá bicí gelde hailla lokit aijjó foijjonto añárar lidarolla buli bicí manúic ókkolor hotábatta, yáni mati aiyér, hoói aiyér, dua gorí aiyér. Toi eçé fathi óiye de dua. Fathi óiye de dua. Uggúaye saádde bútore táibolla, ar uggúaye saádde añára bagor dhoilla baáre duñribálla. Toi báiyain, duniyat tó endilla, kiyór maa gom óile baf cótan, kiyór baf cótan óile maa gom. Rasta duwá de tálla. Bicí gór asé, macállah, maa baf dunúzon gom de. Noóile kiyór górot maa hótor óile baf thánda, baf hótor óile maa thánda. Abar jonnot thánda, jahannam gorom. Abar duniyar mazé bála rasta uggúa, háraf rasta uggúa, duniya en boinná logí de endilla. Toi endilla zuge zuge yó gom háraf ókkol accíl. Hozorot Ibrahim alaihissalamor zamanat Nomrud accíl. Añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zamanar mazé Abu Jahil accíl. Toi endilla añárar Yusuf nobir zamanar mazé, Musa nobir zamanar mazé Feraun accíl. Toi endilla zuge zuge gom ar háraf tái zaiboi. Bas duiyán jinis duniyattú ítara zaiboi, ekkán jinis tái zaiboi. Ekkán jinis accíl de, bála óile bála doftorot leká táibo, háraf óile háraf doftorot leká táibo. Zibáre añárar Bangla hotár mazé tarikor mazé leká táibo, istorir mazé. Zeén kiyamot bór Feraunor istori duniyat zedún manúic aibó beggúne faibo, Nomrudoró faibo, Abu Jahiloró faibo, endilla Utba, Shaiba, endilla Karun, endilla, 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 endilla. Báiyain, yián tó duiyán ekkán hotá. Añí yar age yó hobbar hoói aiccí de, bútore hotá gín. Bái, Bormállai, Arkanollai, ibá no matilé, ibá no matilé, matibó de ibá honnúa? Toi zibá mate añára íbar fisala fori tákile, ó bái, manúic koumollai matibó de ibá honnúa? Aijja hodún gurubor mazé Abu Ammaror maaré dúi falor, bóinaindóre dúi falor, taré dúi falor. Ó báiyain, íte tuáñra Malaysia, Amerikar mazé asó de manúic ókkolóre hás gorí hoóidde, bái, tuáñra de Amerika, Malaysiattú Mokka ola, Saudi Arabor maincóre ettóttor galagali gorór. A bái, tuñí na fole, yani, siyasot buzó, na tuñí rajnitik buzó, na tuñí politics buzó, ki buzó de yián añí no zani. Buzé de eçé galagali no goró to. Accá, aijja foijjonto tuñí honó uggúa decór razaye galagali maa boindóre diyé de asé né sai? Toi añí tuáñre ekkán buzíballa, añí no buzídde tálla. Sai tuñí añáre, tuñí hon gurubor lidar, tuñí de maa boindóre galagali gorór? Tuñí hon dórmor musolman, tuñí ze maa boindóre galagali gorór? Ettór dec fana gorí félar, edún edún manúic mari félar. Accá, sual buzíballa hoiddé, Suriyar raza dháigiyé goi. Aijjó foijjonto Suriyar raza ar uggúa uiththé de íbaye Suriyar raza dháiye de íbare honó gail diyé de asé né? Toi aijja tuñí Malaysiattún, Amerikattún, Suisarattún, Suizarlendottún zibá mator, Rohingya buli hoi, Arkani hoi mator. Tuñí hon dórmor manúic, tuñí ar zonoré gail diyó de, tuñí hondilla lidar, tuñí ki bointo sódde? Abu Ammaror zagat tuñí accá sódde né? Ó bái, uggúa maincé añára burá burittú fúinni de, hoóde añáttu eide beramman Allaye ducmonoré uddú no dók, endilla uggúa añárar burá buriye dua goré. Toi ó bái, ibá tuáñr ducmon no, ibá uggúa añárar bái. Ibá tuáñlla honó gail diyé de asé né? Ítalla tuñí cóñçottu loi uçá boiçók goijjó de asé né? Toi tuñí ó bái, ítar maa boindóre keéngorí galagali gorór? Unnúic bic politicsor mazé unnúic bic óibo. Unnúic bic ólla buli ki ítar maa boinor attú galagali gorá foribó né ki ó bái? Arekkán hotá, akolor mazé añáráre ki diyé de ó bái, añí hoi no fari. Íte uggúa hondilla lidar de, duniyaye ebala buzíbo de, Abu Ammar Jununi hoódde íte hondilla lidar diya buzíba. Hondilla buzíba de fúnilo añáttun. Ó bái, zudi tuñí ítare zudi uggúa gunda dórodde óile, ze tará galagali gorór tarálla hotá iín. Tuñí ítare zudi uggúa gunda mone goródde óile, mastan mone goródde óile, lafua mone goródde óile, cótan mone goródde óile, ó bái, íte fúnduk táikke de yían tuñí deikkó né Bangladecót? Melar batti dóijje fán. Ekkán. Dui lombóror mazé ó bái, íte uggúa zudi soror dhoilla manúic, íte gerame gerame Bormá zaiyé fán zolo zolo no táibo. Íte en mein Dháka onsolor mazé ki? Cóorot ki íte geramot táa no foittó né? Taib, duiyan. Tin lombóror mazé zibá Okaruddin asé, fulicor dhoóñr armir, zibá Cék Hasinare garit tuli diyé. Í Abu Ammarore íbaye dawot goijjé de. Iín hakiki hotá tuáñra attú lo. Yar baade yó arekkán óiye de, ki hoilé, ítara dóriyere adá gonthá ham 45 minit rakí no fare. Eri di féla foijjé. Taib, eri di baade tará aij foijjonto honó ekkán noya boyes faiyó né tuáñra, noya fidiyo faiyó né? No fo. No fo de kiyólla ehón midiyat, sosal midiya thánda ói zaibálla. Netor zamana to, intarnetor zug to, ekkán thánda ói zagói manúic. Yar baade yó tuáñra ek háfta age rifujir mazé ki óiye de deikkó, hone hone giyé, hone hone dua maigiyé, hone hone ruza dóijje, hone hone isteri goijjé. Iín politiks, iín óiye de breni maincór kéla. Iín dhakon, boiçók boiyon, aidde bosór ma tuáñra incállah baf dadar hobor ziyarot gorai fariba, ei Id gorí fariba, ruza dóri fariba, iín ende ende no hoó. Ó bái, eçé maincóttu asé de matá, tuáñrattú asé de añárar, astagfirullah, hotá ehón dhoóñr aibiya. Añáttu tuáñttu asé de matá no. Iín haré galagali goríyum, haré zulum goríyum, har fisala fori tákiyum, iín Bormáttu cíkko de tuáñra iín. Aij foijjonto ó bái Bormár uggúa manúicoré tuáñra lidar banaiyóre gail no do de koumor bútore íba manúic át tulo sai. Tóile tuáñra ze tuáñrallá mate, ítar maa boin dui folo de koum íba. Ze tuáñrallá jan dibálla toiyar, taré jan no dibar agottú jan loibálla só de íba koum íba tuáñra. Córom nai e koum. Begarot koum tuáñra. Keéngorí Amerika boi boi, London boi boi, uggúa manúic jan dito giyé de, beçe fuain félai, duniya félai. Laham mondi hái dhoóñr óiye de uggúa fua, tui ítarar maa boin dui félor, ítar soiddo gucthí dui félor, ítarlla tui hó thiañ dili? Sára duniyar mazé endilla ebadot goríya manúic asé, Abu Ammar Jununire honikka ekkán kecót dani no faribo, incállah. Ítara na añí saijja gorí, na ítara añí sini, na ítara loi honodin uçá boiçók óiye, na ítar fathi gorí, na kissú gorí. Lekin hás gorí dilottú dua gorí. Kiyá? Íte zolor mazé añçer diyan uddúa baduri, beçagiri. Buzí faijjó né báiyain? Ó bái, Malaysiattú ze tará galagali gorór Amerikattún, Amerika, giya Amerikat kiyó duan, tui Ki bebsa goródde zanon né? Nicár duanot sori goródde. Tor fidiyo kilip añáráttu asé. Ingres ókkolóre córab fúrai dódde. Malaysiar mazé goródde, tui ki goródde hoóbar né? Bormaiya entú entú maiyafuwa nize dalali gorí thiañ hamódde koum besiyaré. Tui ar zonolla hotá hoós, biyadob, obóddoro, nalayek, nacíkkito maincór fua. Soiddó gucthíye tó leháfora no goré, fonná nái, elóm nái. Matár mazé asé de íba sóiyot dana uçá. Maincór loi hotá keéngorí hoóbi de no zanódde uggúa koum. 10 zon maincór muúntu ekkán bácon di no faribí de koum, tui ar zonor fisala maa boin galagali gorós. Aijja 3500, 5000 gurufór mazé lof faiyé Mokka ola maincóre, hás gorí Saudi Arobor maincóre galagali goijjódde. Uçá, tor maa basi tákile telifón mari fusár lo. Tor baf hagigi honnó de yían, toi buzí faribí tui kéla ki de yían. Tor mattú hás gorí fusár lobi. Ó maa, añár baf sóiyi honnó yían hoó maa. Islamollá, wotonollá, decóllá jan diballá toiyar óde ítarare galagali goré de íba ekmattro dui lombor fuaye. Dui lombor fua mani Ruáingga hotá zoñra fua. Tuáñra zar fisala fori deikkó, tuáñrar zonomor thík mazé kissú bezal asé. Maa tákile, dadi tákile, dada tákile, nana tákile, sóiyi gorí zobal mari fusár lo. Hon decót asé de tuáñrar? Yáttu aró lamba hoó no foribó, akolorare icára, biyakkolorare icára. Allaye cékore, lidarore, ustadore, sára duniyar mazottún hefazot goró, hás dile ruzar mazé dua gorí de. Ar sára duniyar musolman Ruáingga zedún koumollá hás niyote bafer sinta gorér, Allaye tarár sinta báfonare kobul goré fán. Amin hoiyó beggín. Honó ekkán golti óile maf goijjó. Assalamu alaikum jamian.